Si, no, korekto. Pero en todo kaso, no. Ku hende no por sali ta flauwekul. No por. Lokual si naturalmente nan tin ku hasi sobre manera bo ta bisa justamente bo tin un kontrakt, bo tin un bindend kontrakt i bo tin ku kumpli kuné. Hopi biaha nan ta nan den pèrtá ku nan no por kumpli ku e kontrakt, nan no tin entrada, pero lastimamente pa lei nos no konosé esei komo overmacht. Bo bisa, mi no por paga, mi no tin entrada, ta overmacht. Lei no konosé esei. Lei ta bisa duidelijk, bo tin, bo no por paga i si no ta overmacht, bo tin ku paga, wak kon bo ta hasi ku bo pagamentu. I ya, en bèrdat bo no paga, bo mester interes ta kuminsá subi, bo ta haña bo gastunan aserka, un gastu, un kaso ku a kuminsá na un eks bedrag, al final ta bira kasi mas ku dùbel. Ke men e kos ta bita di tuma kontakt, no keda sin paga, no keda hasi manera hopi hende sa sin ka nan kabes den santu, kere ke kos ta bai forbij, no ta pasa. Tuma kontakt ku nan, purba yega na un areglo ku si bo ta kumpli kuné, pasobra en bèrdat ta asina ki si bo fia sèn, bo studia, ke men bo tin ku pag'el bèk. Mesun kos ku bo bai banku tambe, bo lo tin ku paga banku bèk, bo fia pa bo studia, bo tin ku paga el bèk. Anto bo no paga e bèk tin konsekuenshanan, e konsekuenshanan ta bo ta bira para hopi bia kier op kier ku e suma ku nan mester paga den kuminsamentu ku nan no kumpli kuné òf nan lo yega un areglo di pago kuné, keda sin paga kuné, bo ta haña rente op rente op rente, al final e ta bira un kos ku bo no por paga mas.